Shalom, hora samanginang, pajupang musita di programon, imam program ibadah minggu di tanggal 10 Mei 2026 di Minggu Ek Saudi, nomor lapatan, saya tangihon ma suaraku ale Jehovah. Turpun ijamita di hari mingguan iman nadi yenet sian kitab opat Musa bidu onom, mamuka sian ayat 22, tolas ayat 27, di bagasan topik ni minggu, di pasu-pasu jala di ramoti Jehovah mahu. Atau Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Turut penjamita boleh mata jahat di kolom deskripsi seorang ma penjelasan ni khotbah. Adong masalah anak boru persikola, na mula sia sikola na mar motor. Kebetulan lewat sian ladang sawit nama sebolak. Dang polarong memang jabu di kananon. Jala sepido dalanon. Songgok ma putus tali pambel ni motorna. Ala bingung ibana di telepon ibana ma bapakna. Bapa, sega motorhu dang bui mardalan alap jauh inna. Jadi di dok bapak naima tu anak buruan. Pai ma madisi ropeau ina. Jadi di pai ma anak burima bapak anak di ladang sawiti. Biar dorohana aladang arung jol ma diluati. Alepos dorohana ala nunga marjaji bapak anak pasti doro bapak nai mangalap ibana. Abang inang di minggu eksaudion on ma minggu na parjolo dung borhat Yesus tu surgo. Jala di tadi kon ma kasisian nai di portibion. Ada orang sona Yesus tu surgo di pasar hati bana do hatana. Dang tadi konok kuhamu so marama naro ma au mendapat kamu inna di Yohanes 4 ayat 10 lalu. Jala saya terpai mai mama kasisian nai di haror ni Jesusi. Tung pedang di boto nasida manangan digan alepos dorohana sida naro do ibana. Taberang mahaturang ni turput tadi sona manginang. Topik ni minggu ta di minggu eksaudion di pasu-pasu jala di ramoti Jehovah mahu. Ahado na ginoran na pasu-pasu manginang. Apakah berkat itu terbatas hanya pada rezeki atau uang atau hidup yang sejahtera? Bolo manghutun haturangan itu putar di jamita minggu sadarion. Adong piga-piga hal na buhay tapadar di son lao paturakon ahado pasu-pasui. Nah parjolo berkat itu adalah inisiatif Allah. Pasu-pasui asini rohani debataroi tu hita jolma. Siat debataro haroroni pasu-pasui jala terpasu-pasu pehita ndada ala naberak kita majalotsa manang alani upani lojata. Mulota jaha di sada Musa sada ayat 27 lalu. Jadi di topa debata majolmai tumiru rupana di tiruat to debata laho manopa ibana bawa dot buru-buru nasida di topa dungi di pasu-pasu debata mana sida. Jadi holat di topa debata jolmai nunggal langsung di pasu-pasu nasida. Ido makana berkat itu bukanlah hak manusia, juga bukan upah pekerjaan baik mereka, tapi itu adalah pemberian dari Tuhan. Molo istilahnya di halak Protestan sola gracia. Holan alani asini rohani debata ubahin na terpasu-pasu hita. Nah, soalnya nang hala Israel diterupukon. Dang alana adong nadenggan na diulan nasida, ubahin na di pasu-pasu debata nasida. Debataro na berinisiatif laho pasatun pasu-pasuna tu hala Israel. Di 24 di dok, saya di pasu-pasu jala di ramuti Jehovah maho. Hata di pasu-pasu di son, tudos mai itu hahi pason dot hanguluan sigarup ari. On matar songon hadiah sian debata tu hita jolma. Hata di ramoti atau syamar, di son nomor lapatan mai menjaga, memagari, mengawasi dengan cermat. Jadi dang hulan pasatun hadiah ibana tuhita, alai dohot du ibana menjaga hadiah na dilehon na tuhita asa unang mago. Ayat 25, marhonaan mau tu tradisi Timur Tengah di abad pertama. Molo cerah doa jadi sahala raja mau namui bangsona, lapatan na dijakon raja ido haroroni nasida. Nanang dohono di son setiap hari, setiap waktu, bangsa Israel boleh datang menghadap Tuhan. Saya di jalur debatado nasida, molo menghadap Tuhan dopanna. Yesaya 55 ayat 6 di dok, carilah Tuhan selagi ia berkenan ditemui, berserulah kepadanya selama ia dekat. Ayat 26, di dok pakut Jehovah mabuhina tuhoina. Lapatanna di berang Tuhani dohita, di dongani jala dijaga ibana dohita, di perngoluan si ganopari, di pasaurohon madamena tutondi minna muse. Lapatanna di bataro na mangalehon hadamir tuhita. Di dok panurirang Yesaya, alai asiasikku na sotupa musa siakko, jala pada ni hadameku na sotupa humorit ni na Jehovah si asiho. Tudos mo tuhatan ni Yesus di buku Yohanes bidu 10 namandok, dame na huliot dihamu, dang songon pangalehon ni portibion pangalehokku. Naboy doa manginang talului hadamen di portibion. Molo lagi suntuk iba, lawi ba mardalani, sonang mapikiran. Manang lawi ba mangaluli hiburan nasing, isarana marsaur do akadongan di lapo, markobur do nasing. Alay hasonangani pasatokinan doi. Hola salpui Roma musia kapikiran nama bayi na niulu. Kesenangan bisa dicari, tetapi kesenangan dari Tuhan, yaitu damai sejahtera, tidak sama dengan apa yang ditawarkan oleh dunia ini. Damai nasihat dibata, mian jala masih hohot doi di bagasan rohata.
Iro na pahisaron rohata, gabi tok tongboy mapakirimo kita di tonga-tonga ni akaparkilan. Nasi pasaton ni jamita mang dison adong tolu na parjolo, pasu-pasu ima pangodingi di debata. Pasu-pasu nasi debata, nda ada holan persoalan materi manang arta. Alai dohot do pangiring-ngiringan, dohot panunggu-nunggu ni debata. Diodongi debata do hita sian akaparmaran. Tuhan memenuhi segala kebutuhan kita, Tuhan menerima kita di dalam kasih karunia-Nya, dan hidup kita aman di dalam namanya. Nah paduahon gabi haba orang ni pasu-pasu ni debata. Di gora Jehovah do si Aaron laho pasaton paswasuna tu bangsa Israel. Lapatan na pasu-pasui di pasahat marhiti hata. Bersifat verbal. Jala dang hola tu sasahala di pasahat pasu-pasui. Boi doi di pasahat tu sada punguan manang hatopan. Berkat Tuhan tidak hanya disampaikan secara individu, tapi juga secara komunal. Jala di tonahot do hita asa gabi perhitian di pasu-pasu ni debata. Dan putus di sahalak pasu-pasu ni Tuhani. Alai merambat doi songon arus listrik, halak nong terpasu-pasu, ikun gabi pasu-pasu ma tuh maliang na. Di doa debata tu si Abraham, aku akan memberkati siapapun yang memberkati engkau, dan mengutuk siapapun yang mengutuk engkau. Abraham gabe dalan manang habauran ni pasu-pasu ni debata, di akajol mana maka holongi bana. Mula saja hamu si dibidu onomon, on ma akapatina di pasat debata, tu manang ise halak Israel na pasato dirina gabe nazir di debata. Naziri ima sahala na memang membaktikan dirinya sepenuhnya untuk melayani Tuhan. Jelas tadi dama, saat kita mengabdikan diri untuk melayani Tuhan, Ia akan hadir menyertai kita. Berkatnya tidak akan berkesudahan dan Dia akan memampukan kita untuk melayani Dia dan menjadi saluran berkat bagi sesama. Napa taluhon tagama pakirimon di napa imahot Tuhani. Guarni minggu tasadarion minggu ke Saudi. Namar lapatan mai saya tangihon maswaraku ale Jehovah. On ma minggu na makolangi ari hana naik dot hari Pentakosta. Di mingguon nunga naik be Yesus itu surgo. Mana di kuna kasisian nai. Jala saya tarpai mai mana sida di janji di Yesusi. Ima na tongosonna do to di pongadianan laho madonga di nasida. Amang inang di namartangia kita sipata olo do tahilala tarsongona dao Tuhani. Olo do hirana jonok di bana. Apalagi mululungun pakilalan sahirana di pasobu Tuhan iru iba. Alai ditulpuk tasadarion di pasak debata matu hita naso jadi tu dalhonon na bohina marado pokita. Saya na padopokon di Jehovah do bohina tu hita jala di pasar madamena tu hita. Unang pola mabiar hita mangado pi hari sugut. Dang arung na boto manangah na masa di hari sugut. Alai holan sara do na pasti di dongane di bataro hita ganup ari ganup tiki. Ainu nga disahapot tu hita guarni Tuhani marhite-hite padidion lapatan na iba na do na punahita sa tu tangan na mahosa do ngulutta takuboto manang aha na lomasa di paranguluak kusogo Tuhan alai posdorohaku na dongonan mudo mangadopi sude na masa di hangulonon manang tu dia perbuana mua Tuhan sahat tu homa hosa dohot nguluku. Amen. Imajuna we pusat kami. Mudah-mudahan mohon boy manabai persipan muna di dalam paradehon jamita di hari mingguan. Tuhan Yesus memberkati, muliate, shalom.